Yes, apo, may nakisarita kanya kini Wednesday last week. Kalpasan DJ session ni last week, share ko DJ programa ti may nga stasyon na po. Naalarmada ka na po kaputa adu ka no timawag ka DJ Kapitan ti San Macho nga damagin damit api nga ada ka siya. So inawlawag ni Kapitan ti San Macho kanya ka po, may bagay na kanya na clear the DJ nga findings ti Kowan kita ada DJ na deliver na items yan. So awan kay panaka idaw balitan dati ano magli. So pura na kanya ka po. Tapos after a few minutes po may met DJ doon nga kagawad ti Kadaban kaputa maalarmada mit kanumit at yung gana tatta handa pa ipasubli di treasurer ti kwarta ket awan met action ni kapitanin. So inaramid ko po awan met jurisdiction ni ti kapitan ay ti treasurer sinuratak platan ni mayor to inform him nga ada digitoy kagawad na pagpatulong no kasunod nga mapasubli DJ na kwarta ti barangay Kataban. Anot makuna tayo sir, aglalo ka ti national na barang mapagsasarita anti-corruption ngam dito'y sumagumon nga barangay dito syudad ti Lawag ket arig na mapaspasamak dagiti isa. Very alarming para kanya kapo at nakapitanak met ti 8 nga tawin. Tas maminanok kay baga kadukada po dito nga pinagkapitan, pinagpolitiko po ang iso ti pakbak na ti mesa nga tawa po tawang met kwarta nagbatik ti sweldo ti honorarium ti kapitan po. So no kayat da nga bumak na nga po sa punta ti sa baling trabaho ka nga ti barangay po at takawin ti kwarta at gobyerno po na po just ti mangdusdusan to ken ka ken dito nang ibutos da ken ka po awan to talekdan to ken kay so andan to nga ibutos dito sumaro nga pinaktaray mo na po at public office is a public trust. So da kami nga elected officer po every 3 years kamo nga may pakita no kasano met ti pinagtakin ni ti kada trabaho miya po so na makita da nga aglaw silaw si kami or makita da nga ada kalkaluban mi ada na malyami to next election magbutos kayo po ti kasay-saya at ti advice ko kadi ito nga umuyili po ta maudit babawi panunutin tayo DJ para sa future di ito anak kaya po at isudan to net lang ti mga raraet di ito madi nga pinagpipili kaya